Ntawm nuav peb tuaj rau ntawm ib lub xuam a ngum na, nyob rau peg Naj nuav. Ces cov nuav yog phab nab ntswb no. Cov ni hu le cas no, Chai Market los. Tsis paub lawm, tsuas yog paub tas a ngum tes noj xwb no. Peb cov no mas nyaav xwb, ua nam peb peb leeg peb xav xav peb nyo nyo. Mej cov ko yog cov huv huv, mej tsis laib nyo lawm. Tsis ua mov av ho yuav tsum sawv ntse ua xwb os. Cov ni puab tas Chai Market, tsis paub, paub tas a ngum xim ntsuab. Kuv paub npe. Ua puas muaj tshuaj peb noj le nuav le. Qab kheej. Kuv tua puag thaum es nyuam qhuav luaj nkaus huam meb khi no me me quav. Nkauj kawg los. Leej twg nyob ze ze ntawm ib thaj tsam no tuaj yuav tau na, hab xav order laib no. 1 kis lus pes tsawg cov ni? Lus thaj lais? 1 lus 200 xwb, pheej pheej yig xwb Hmoob. Pheej pheej yig xwb, tab sis mas kuv tuaj mas kuv noj dlawb. Kuv tshaib xeej, xyov yog xeej dab tsi tsis paub. Cov nuav ces yog noj ces yeej noj laib peb os. Kuv saib nkaus thaum muaj ib tej tso nkaus nws me rua neb tsis os. Me dua koj los? Muaj ib co cov me dua ntsuab yog neb nyob nrad, nyob lub loos nrad. Thaj koj cov lwaj kis na เอาดูที่มันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ อย่างเงี้ย คือมันสุกแล้วล่ะเนี่ย แบบนี้ แต่ถ้ามันเขียว เขียวอย่างเงี้ย เออ เขียวอย่างงี้คือเปรี้ยว เปรี้ยวแน่นอน Tau pem no nws daj tab sis tau pem no nws nyob pem plai plai no tej zaum nws tsis tau. ลองพวงนี้ได้ไหม ด้านใต้นี่ เออ ถ้าจะลองก็ลองด้านใต้ได้ ด้านล่างไม่สุกเลย เออ ถ้าข้างบนก็คือหวานแล้ว ถ้าด้านใต้หวานก็แสดงว่าหวานแล้ว ยังเหรอ เดี๋ยวลองอันนี้เนาะ Zam xav txug thaum nej kuv paub tas kuv mas mus nkaus tus nyaav xwb, kuv tuaj ntawm puab lub hoo no mas kuv nyo xwb. Tab sis mas tus coj khoom nws qeg ces nws ua lub farm no qeg qeg xwb hos, ces kuv ces kuv luj luj sab sab ces kuv nyo xwb. Tej tshav li neb tsis paub xwm xwm xwb. Ces neb, qab ywb, qab ywb. Kuv xav has ne, kuv tua koom tua. Nws nyob saum nyob no tus koom tua, nws noj tab tom noj noj. Ni los, noj noj ko no kuv tuaj tsom has, tuaj has nws tab tom noj noj kuv xuas xum tua. Nws nkag laib hauv nuav, nkag laib no nws tawm laib li thaum kuv tuaj puav nws ntshai ces nws yeej khiav lub khiav lub no. Ua tej nuav ntshai. Phwm tab ntshai kuv tuaj tuaj sab kuv pum ntshai. Koj kov tub, koj kov qas ne. Tsis koj yuav mus kov na. Tuaj no. Kov yog ncib, pib pais thais ni. Ncib, ntxwb ntxwb, mej puas tau xwm na, puas tau qab ntxwb? Xwm puas tau qab? Tsis ntxuab ntxuab. Kuv noj noj kuv twb tsis saib tas muaj. Koj noj lub twg los qab ntxwb. Qhov sab mus kho tsuag. Pom tab cov ntxag qab no cas. Ob peb cov nws xwb sav. Ub, cas nws twb qab lawm. Qab los? Ua no na. Yus xwm tshav twg los qaub lawm puab tau tsis tsav no, yog koj xwm kiag tshav twg qab ces nws tsav kiag. Xwm kiag qab ces tsav. Cov nuav twb mag kab noj lawm. Kab tas cov ntawm koj. Tsuag nim noj hab. Lub faj nuav kuv nyob xwb es. Zoo nkauj heev. Ntev ntev mam li tau tuaj ib zag li na. Muab noj tag li los tshav hauv na. Cov dub na zoo nkauj, cov dub thaij duab, cov dub zoo nkauj no. Ib yam cov ntsuab no ces nws ntsuab yam cov nplooj na. Pais thaij phaj. Ub, lub no mas tus coj khoom teb nuav tshawj heev. Coj khoom teb me neeg me, kuv lub qaub, kuv lub qaub. Kuv lub twg los qab, ntshe tshav twg los koj tau cav kuv. Ua li hov kiag. Kuv twb muaj lauj kaub, yog tuaj lub tsev li nuav xwb tes yus ua tas laib kawg quas. Koj txiv muab nqaij nyuj ntim ntau dhau. Zoo nkauj kawg li na. Nyob ze nuav tuaj noj tau na. Xom cai los coj khoom tas noj tau na. Hnub no peb tuaj noj buffet a ngum na. Noj buffet. Buffet a ngum na. Peb pom nws npav dlej nws xwb na, nws pheej mus dlej pem pom, coj khoom xuas tsav txav. Cov txiv no mas cuam khuv heev me tub, koj dle tsis laib noj zag, koj tsis muab txav txav ces lwj. Cov ko siav dhau, siav dhau tsis muaj neeg noj. Dhau qhov no tias yuav, dhau qhov no tias yuav. Tsis muaj neeg noj, cov no laib meb, cov no. Cov no phaj no puab hu li cas? Beauty. Beauty. Cov no puab hu tas beauty na. Beauty Secret. Beauty Secret. Lub no mas ntshe yog kuv tawb rau qhov yog lub no mas ntshe kuv mas ntshe zoo. Lub no xa npais txaj zaum ua xwb no na. Lub no tes nqa lub tod. Lub no zaum ua, zaum ua. Koj pom tias lub no txi ntau, lub no mas thaum mas ntau tshaj, koj pom dub nciab tiam sis peb muab de de tas no. Koj tsis tau yum li. Koj pais lab. No, zoo nkauj heev cov txiv no na. Pom. Laus los na koj nyob. Au, koj ntshai koj lawv kev tawm. Ub, nyob tau xu xab dlhau os. Qaab kawg. Ua caag pheej laim laim na. Ib los yog 250 xwb na. Ib los 250 xwb ko, hnub no peb tuaj peb muaj xej ntes peb noj dlawb xwb. Coj khoom tsis xav luag. Hnub no meb yuav tsum, meb tsis yog ntsu tus hov le txaj ntswg meb tsis ntsu kuv le os, vim yog tshaib kuv le xej na. Lwj tag vim qhov tias tsis muaj neeg de. Au, cas mej yuav maaj pais los na. Nuav coj ntxag nuav tseem tshuav ntau kawg tab sis mas puab muab dle tag ces cov nuav yog cov kws taum kles lawm xwb na. Ces tshuav le nuav xwb. Ntawm nuav na dle lawm hlo ib qaab kawm lawm na. Npaum nuav xwb kuv yog xuas nyiaj yuav mas tag ntau kawg lawm os. Pab nuav taaj cai coj plab tuaj ntim cov txwv nuav xwb na. Xoom cai los kuj tuaj yuav tau. Tsis yog tuaj xaav peb os, xaav coj khoom xuas no. Ob tug nuav yog ob tug mej neeg. Pab nuav mas taaj cai coj plab tuaj xwb na. Coj plab tuaj noj. Hnub no mas peb tsau plaab kawg, peb tsau plaab nqaj hab, peb tsau plaab txwv lamyais hab txwv angus hab avocado los. Muaj lub pob tsuas sab kawg nyob sau taub hau nuav le. Kho sab kawg le os, tej teb chaws nuav na. Sab tshaj plaws hnub no. Tsis yog sab dab tsi, sab rau qhov tsau plaab. Peb tsau nqaj hab peb tsis tsau plaab rau tej txiv hmab txiv ntoo na. Txaus ntshai cov kab ntswg ob pog. Muab lub nkuaj soob thaiv hos. Yog. Ua, qab los ntau tas tas. Ntau kawg, qab los ntau tas tas lawm. Ha? Xeem muab xwb. Es kuj coj mus zus mog. Qab coob kawg li na, hauv no na. Ib yaam tom peb hab mas. 140, 150 lawm hab le. Koj zus ntau ntau ob peb hnub lub caij yuav tsug peb caug kuv tuaj yuav muag muag. Mas vim yas npua ntau huv ko na. Kho sab kawg li na, nyob txog pem txoob nuav na. Yug tej nuav mas tsis muaj tswv yim hlo li na. Tes twb yuav tas ua cas peb tsis mus tsoob yog ne, puab muab ntau rau peb ne. Ib sim mus txog tom tsev. Peb tuaj tau txiv noj tag ces peb yuav rov qab mus tsev lauj. Ces clip nuav ces kuv ntsib mej li nuav na, es peb mam li sib ntsib dua lwm clip es mej yog leej twg nkag lug lawm no ces kuv thov mej pab tsuas kom like, kom tiv tam, kom share rau kuv hab na. Kuv ntsib mej li nuav es peb mam li sib ntsib dua lwm clip os. Bye bye.